Bankada CNRT ho Fretilin konkorda no prontu atu loke auditoria ba kazu ró Haksolok, inklui kazu aviaun ZEESM nian. Bankada Fretilin husu nonu governu atu halo prosesu auditoria, tanba antes ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete ona liuhusi ninia diskursu hafoin simu pose iha loron 1 fulan Jullu tinan kotuk, katak sei loke auditoria ba kazu ró Haksolok, kazu aviaun ZEESM, inklui projetu hirak ne'ebé oitavu governu hala'o ona. Tanba nonu governu ukun tinan ida ona, maibé promesa kona-ba servisu auditoria ba kazu ró Haksolok no kazu sira seluk to'o agora la iha rezultadu. Nune'e bankada Fretilin hakarak dezafia nonu governu kona-ba servisu auditoria hasoru governasaun anteriór nian, agora prosesu to'o ne'ebé ona. Deputada Mariana Bela Sávio husu atu aprezenta lalais relatóriu auditoria ba públiku, karik seidauk iha relatóriu, bele loke lalais auditoria, nune'e labele habosok beibeik povu ne'e. Públiku tenke hatene katak ró Haksolok ne'e asina kontratu ne'e atuál Primeiru-Ministru ho eis-Ministru Transporte Komunikasaun, depois halo adjudikasaun direta husi sira na'in-rua ba Lutoma. Atu kontinua lori prosesu ne'e, tanba ne'e la iha emenda sasán, kazu ne'e Fretilin mós hakarak auditoria. Exelénsias, ikus liu Fretilin hakarak prosesu auditoria ne'e sei bele lalais di'ak liu. Hanesan ba kazu bazeia ba dadus no evidénsia ne'ebé ami iha, karik atu halo auditoria, ami husu atu hahú uluk auditoria ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão no eis-Ministru Transporte Komunikasaun, Señór Pedro Lay. I segundu, portu navál Kera-Mehel moru de'it iha tasi laran to'o agora, nia prosesu iha ne'ebé ona. Terseiru, aeroportu Suai ne'ebé mak agora la'ós fatin aviaun semo no tuur iha, maibé sai fatin kargu. I kuatru, autoestrada Suai ne'ebé aat daudaun ona. Kintu, jardín FAO Oekusi. I sestu, 650 milhões ne'ebé altura ne'ebá iha prosesu to'o iha ne'ebé ona. I sétimu, uma MG, povu hira mak hela, no hira mak la hela, sai iha animál ruma, Oitavu. Iha sorin seluk, deputada bankada CNRT, Cedelizia Fary dos Santos mós konkorda atu loke auditoria ba liña ministeriál sira ne'ebé pertense ba iha oitavu governu nian, tanba ida-ne'e prejudika ba orsamentu povu nian no presiza iha auditoria. Ha'u konkorda tebes tanba nonu governu wainhira sira tomada de posse dia 1 de junho, hatete kedas atu halo auditoria ba liña ministeriál hotu ne'ebé mak pertense ba oitavu governu, inklui mós ita-nia ró Haksolok ka, ZEESM, uma Fulolo, buat hotu-hotu, ha'u hanoin ita labele dehan de'it, se buat ne'ebé mak ita sente katak prejudika ba orsamentu do Estadu, osan ne'e povu nian, presiza halo duni auditoria. Ha'u apoiu tebetebes ho sira-nia deklarasaun. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade, Alvina de Sousa Carvalho informa, governu kumpre ona ninia kompromisu ne'ebé iha, ne'ebé agora de'it hein rezultadu. Fretilin, ka bankada Fretilin mós konkorda i mós apoiu auditoria ne'ebé maka governu komprometidu atu halo. Ba ró Haksolok, ba aviaun ne'ebé maka ZEESM nian, no mós ba iha auditoria ba liñas ministeriais ka erru sira ne'ebé maka kometidu husi oitavu governu konstitusionál. Ida-ne'e dura kompromisu husi nonu governu konstitusionál. Sin, tanba errus ka, tanba ita bele dehan tanba errus kometidu iha pasadu, maka nonu governu konstitusionál presiza tempu ne'ebé maka ita dehan barak uitoan atu bele hadi'a. Hadi'a agora mak komesa i nonu governu konstitusionál komprometidu atu hadi'a liuhusi auditoria ne'ebé maka agora daudaun nonu governu konstitusionál hala'o hela. I rezultadu sei mai, i ita-boot hein hela rezultadu ida-ne'e. Aleinde ne'e, bankada Fretilin mós husu ba nonu governu atu loke mós auditoria ba projetu Tasi Mane ne'ebé gasta ona osan barak, inklui mós halo auditoria ba planu sosa participating interest iha Greater Sunrise ne'ebé oitavu governu halo ho osan millaun 650 husi Fundu Petrolífera. Fretilin mós hakarak fó hanoin ba governu atu halo auditoria mós ba Portu Navál Hera, ne'ebé governu gasta ona millaun balun, maibé projetu refere nunka finaliza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.